Iti pakasaritaan malaglagi pitang aldaw ti panakawayawaya ti munisipyo ti Bokod iti ima dagiti Hapones iti World War II. Naangay ti panagrambak baban iti panakaisaad or saad ti Wall of Valor ken panakaipaay ti Posthumous Awards kadagiti pimusayan a veterano. Ada detalye ni Anjel Kim Pengosro. Tunggal July 17, laglagipon ti munisipyo ti Bokod ti panakawayawaya ti ili iti sidong dagiti Hapones, idi may kadwa agubat sa ngalubungan. Dayting aldaw ang mapadayawan dagiti umili a banwar iti panakawayawaya ti ili. Nalagip ti sakripisyo dagiti soldado kon umili a nakilaban kontra iti pwersa ti Hapon. Asumangsang-at kadagiti bambantay ti Benguet, amang palawa iti panangsakop ti Japan Imperial Army. Kas panang bigbig iti ili iti nasaong aldaw, naputar ti ordinansa anang ipagsakan ng ituding iti panakarambak ti liberation ti Bokod tunggal July 17. Itatawan ti may kasangapulo kat may sa panakarambak ti Liberation Day sipod na bigbig. Napauluan ti panagrambak iti Valor of Heroes, Legacy for Future Generations. Ditang agsasabat dagiti Son and Daughters Association of World War II Veterans, amang preserba iti tawid. Itangal daw, naipaayan iti Posthumous Awards dagiti veterano iti World War II, iti ili. It is hereby resolved that the Bokod World War II Veterans, Annex A, be given posthumous commendation in solemn recognition of their bravery and sacrifices, and honoring their service to the nation and their ultimate sacrifice for freedom. Total Nakdaman, Private Serial Number 180945, M Company 3rd Battalion 66 Infantry. Umaking Agadan, Private Serial Number 180549, I Company 3rd Battalion 66 Infantry. Serial Number 226289, M Company 3rd Battalion 66 Infantry. Narambakan ti Bokod Liberation Day babaan kadagiti programa apanang laglagip, wreath-laying ceremony, historical presentasyon, kan panangdayaw kadagiti nakalasat a veterano kan dagiti pamilyada. Manarimaan pa iti panangala ti lokal a gobyerno ti Bokod iti nagan dagiti veterano iti ili tapno mairamanda iti listaan. When we enjoy freedom, we engage in something productive. We engage in something na mabalita yung iipasa in the next generation. Naipakita pa iti marker dagiti veterano ang may sa awagas iti panangbigbig kadakwada. Kagiddan ti selebrasyon ti panakailukat ti negosyo center ti ili. 80 kat may sa atawan kalpasan ti panakawayawaya, agtultuloy ang makaparagta ti pakasaritaan ti Bokod. May sa pamanagnak iti komunidad anang parmek iti rigat ken rimwar a napigpigsa. Anang itultuloy iti lagip dagiti banwar kadagiti sumaganad a kapututan. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.